Ma räägin natuke Anto Veldrist. Anto Veldri on meil järgmine lektor ja kui ma ise hakkasin kokku puutuma interneti turvalisuse valdkonnaga natuke rohkem, see oli 2005. aastal, kui me Vaata maailmaga alustasime, valmistasime ette projekti Arvutikaitse 2009, ma siis sattusin nende interneti turbe inimeste keskele ja siis küsisin, et kes Anto Veldri selline on? Ja noh, siis tema juba oli järelikult seal, kui ma sinna jõudsin. Ja siis öeldi mulle, et kui meie siia valdkonda jõudsime, siis ta ka oli juba siin. Et kuskilt ta sinna tuli. Anto Veldri on töötanud igasuguse kriitilise infrastruktuuri juures, näiteks lennujaamas, pankades, kohtades, kus me ei taha, et küberkuritegevus saaks midagi korraldada. Anto loomulikult on osa võtnud siis meie kuulsrikast kübersõjast ja praegu töötab ta sellises organisatsioonis, mille nimi on salapäraselt CERT. See on selline nagu ähvardav lühend, no, nagu NSA ja CIA ja CERT. Ja tegelikult see mitte ainult ei kõla sarnaselt, vaid ka on sarnane asutus. Tegemist on siis, selle ingliskeelne termin on Computer Emergency Response Team, mis on põhimõtteliselt siis turbe intsidentide käitlemise osakond. Sellised on suurte ettevõtete juures, riikidel on sellised asutused. Need on sellised kinnised klubid, kuhu jalgu ukse vahele saada on raske ja kus siis inimesed ajavad mingisugust oma asja. Võiks öelda, et mõnes mõttes on tegemist siis interneti turbe templirüütlitega ja neil on ka omad sellised salakavaled rituaalid, millesse nad teisi ei pühenda. Eestis tegutseb üks CERT, vist ainult CERT Eestis tegutseb siis riigi infosüsteemide ametis, kus Anto on eksperdina tööl. Anto on seda valdkonda tutvustanud inimestele tal omasel sõbralikul ja muhedal moel sellist ka siis, kui keegi sellest oli mitte midagi aru ei saanud. Ja mitte lootus kaotanud, vaid igal sellisel üürisel on ta kohal ja räägib ikka sõbralikul moel seda juttu, millest on hakatud aastatega aina paremini aru saama. Jätkab seda kindlasti ka tulevikus ja nagu ka täna räägib ta äppide varjatud külgedest. Palun Anto. Tässä on Mart nii kena ja ilusa sissejuhatuse eest, et ma isegi vahetuda vähel mõtlen, et miks ma teile kogu aeg räägin midagi ja ma vist olen lahenduse leidnud. Ma olen üks Eesti esimesi digitaalseid natiivikuid. Mul oli au sündida Tartus ja minu emme töötas Tartu Ülikooli arvutuskeskuses. Nii et mina mäletan masinat juba päris väikestest aegadest. Need olid ajad, kui masinasse mindi parema ülikonnaga kui vanemuse teatrisse. Et see on see asja tegelik saladus. Ja teema on keeruline. Siin peaks igasugused asju põhjalikult rääkima. Aitäh teile kõigile, kes te nii koleda ja libeda ilmaga olete siia kohale tulnud, sest eks ole talv juba mitmendat korda selle talve jooksul saabub ootamatult ja nii ka internetiga. Tema tuli ka meile ootamatult. Eile rääksin töökohaslastega, et pean tulema see juttu rääkima ja vaja mingit lõbusat lugu. Ma ei tea, kas see lugu nüüd väga lõbus oli, mis mulle räägiti, aga ma räägin ta ära. Üks Eesti maakonna linn ja seal siis inimene, kes teeb tööd peaga, näppudega ja tema poeg, 8-aastane poeg. Ja siis tema jõuluks ostis oma pojale selle tableti, tahvelarvuti. Ja nii palju tarkust oli, et oma kontoga ei sidunud ära, tegi siis pojale eraldi konto sinna tahvelarvutisse. Poiss siis natuke mängis ja siis isse otsustas, et okei, ostan sulle mingi parema mängu ka, kus siis saab ehitada neid pilvelõhkujaid, mille materjali aegalt jahitakse. Okei. Võstis selle mängu ära siis oma krediitkaardiga, poisile see maksis natuke rohkem. Ja jaanuari kuus ta ei märganudki, et alguses hakkasid mingisugused krediitkaardi arved tulema, sest ta ei käinud ju vaatamas. Ja veebruari alguses siis järsku elistatakse pangast ja öeldakse, et kuulge, teil on mingisugune 30 ja ma ei tea, mitu tehingut siin juba ja summa juba ületab 100 euri, et te olete teid, ei ole, pange kaart kinni. Ja asja väikselt uurides jõuti siis lõpuks välja selle, nii et 8-aastane poiss, ta mängib neid mänge ja mingi heidei, no te ei tea ju neid mänge, mina ka ei tea, aga põhimõtteliselt sa liigutad seal, saad mingisuguseid, Mart on ainuke, kes naerab, ju teab.
ja siis saad punkte selle eest , et sa noh , korjad seal üles mingid nopid õuna kuskilt ja mingid jooksed raudteed pidi , korjad mingeid teemante üles . ja poisile vahepeal tuleb siis mingi kiri ette , et noh , kas ostad ühe karbitäie teemanteid ka , ja noh , mänguraha mängus muidugi ostan , jess . ja tuleb kohe ära öelda , et eks see Google'i konto oli parooli all , poisil oli oma parool , oma konto , oma parool . ja siis , kui oli vaja midagi osta , ütles selle parooli ära ja lõpuks tuligi välja , et 8-aastane poiss ei erista päris raha ja mänguraha . ehk siis iga kord , kui tal oli vaja midagi osta , mängus oli raha , seda sai osta . ja aeg-ajalt küsiti mingisuguseid eurosid ka , siis ütles ka okei , sisestas oma parooli ja muutus juba mängudes päris edukaks . aga nüüd finaalini välja jõudes , kus siis mure oli ? Tema issi oli teinud selle esmase tehingu ehk siis ostnud mängu oma krediitkaardiga  ja mida vaene issi ei teadnud , oli see , et kui sa korra kasutad seda krediitkaarti ja enam teda lahti ei võta poja konto küljest , siis see sinna külge jääb . ja pojal oli oma konto kasutamiseks parool ja järelikult kõik need liigutused , mis ta mängus tahtis teha päris raha eest , need jõudsid siis päris ellu . nii et nagu öeldud , enam kui 100 eurot oli lõpuks krediitkaardi pealt läinud . ja eks nad üritasid päästa , mis päästa annab , läksid sinna Google Walletisse , üritasid neid teenuseid tagasi pöörata , aga noh , need on mängus ära tarbitud , eks ole , ka Google on ju ka ainult vahendaja . ja muud siis üle ei jäänudki , siis poisile seletati , et vaata , kui rahale pannakse see euromärk taha , vaat see on päris raha , et ära siis sellega jama , eks ole , ja ära siis parooli ka sisesta . aga seni , kuni lihtsalt mingi raha , yes , no , click , go on , et seni muudkui vajuta . nii et kui keegi ütleb , et need lugusid ei ole , et need ei ole meile kohale jõudnud , siis on küll kohale jõudnud , aga meie oma nõukogude pärandiga ei tea kapitalismist suurt midagi . ja seepärast me lihtsalt ei oska neid lugusid karta . üldse mulle tundub , et oma internetihädade vastases võitluses me hakkame jõudma järgmisse staadiumisse . kui eelmine staadium oli see , kus internetis ähvardasid ohud , millega siis tuli võidelda , nad tuli ükshaaval välja tulistada . ja siis internetis luusisid ringi , noh , te teate küll , kes , eks ole , nendest oli võimalikult kiiresti teada anda sinna , kuhu vaja . Siis nüüd me oleme jõudnud kapitalismi . ehk siis nüüd on meil kõige tavalisem kapitalism , ostetakse , müüakse , vahetatakse . ja see , kes on kõige kavalam ja kõige targem , see saab mängu lõpuks kõige rikkamaks , et siin nagu midagi keerulisemat ei olegi . ja minnes nüüd internetti mängima või mõnesse sotsiaalvõrgustikku , tekib see küsimus , et aga kes mu vastas on ? kuidas ma temaga pean nagu arvestama ? Kui te saate endale näiteks mingi arvutiviiruse , siis kas tema on rohkem nagu selline Petri tassikene , kus bakterid paljunevad või ta on rohkem nagu see hundikari , kes noh , suudab natuke rünnakut koordineerida , kumb ta on ? inimene mõtleb , aga miks mulle tulevad Nigeeriast need kirjad ? aga miks mulle saadetakse rämps posti ? ta vaesek ei saa aru , et see on nagu loodusnähtus , et noh , nagu tuul puhub ja needsamad bakterid seal Petri tassikese peal paljunevad , see lihtsalt ükskord valmis tehtud , ta levib valimatult . tal ükskõik , kas ta nakatab teid või hoopis teid , eks ole . aga see teine , see hundikarja ikoon , see pigem iseloomustab neid , kes need hädad valmis on teinud . sest erinevalt looduslikest bakteritest , keegi on need internetiviirused ja ohud valmis teinud ja seal on kavalad mehed ja nemad suudavad küll kambaga töötada  et satud sinna nigeerlase otsa , astud taga dialoogi sellest , et kuhu talle siis raha kanda . Siin hiljuti oli üks lugu , kus kellegi ema pöördus saatkonda , luges võib-olla keegi ajalehest . et seal on konkreetsed inimesed vastas ja nad on mõtlemisvõimelised ja nad muudavad oma käitumist vastavalt sellele , mis teie vastate . nii et puhast juhtumit ei ole , ükskord nii , teinekord naa , aga olgu need kaks pilti teil silme ees ja mõelge selle peale , et kes teil siis ikkagi vastas on ja kui palju ta mõtleb . kas ta on strateegia ja taktika võimeline ? ja kes on siis see , kes kapitalismi viljastavates tingimustes tahab teilt teie raha ja kõik muud asjad ära võtta ? kas on need siis mingid kolmetähelised organisatsioonid , kes tahavad kõike teada ja kõike näha , või on see rahvusvaheline kapitalism , mille eest meid Vladimir Iljitš kunagi omal ajal hoiatas , või on need üksikud röövlid , kes siis käivad pisikeste karjadena ringi ja teevad seda ?
No ei ole selgelt vastust, eks ole. On nii ja naa, iga ühel on omad huvid, kõiki need gruppe peab teadma. Mõned on neist rohkem sellise petritassikese moodi, mõned on rohkem hundikarja moodi. Alati kui mingit jamanetis näete, siis mõelge, et kes sellest seltskonnast võiks see olla. Aga rääkides vastasest, võib juhtuda, et kõige suurem vastane olete teie ise endale. Kaido Kikas ITK-st räägib ikka sellest tihendist, mis asub tooli ja ekraani vahel. Et siin on küll tihendi osa joonistamata, selle asemel on üks tore küsimärk siia paigutatud, aga olete te valmis? Teate te neid ohtusid, oskate te neid ära tunda, mis seal netis siis kapitalismi kujul ringi luusivad ja tahavad teie arvelt rikkaks saada? Et selles on küsimus. Ja mina vast väga suur Apple'i sõber ei ole siin. Küll kodanik Parve ja Roonemaa tutustavad Apple'it ja nad on seda edukalt teinud ka, aga mina räägin täna põhiliselt Androidist. Ja Androidist rääkides tuleb kindlasti rääkida Google'ist. Kas keegi teist on kunagi elus Google'it näinud? Väga hea, sobib. Et Google on tegelikult palju rohkem, isegi kui siin joonisel kirjas on, isegi Orkut on Google'i oma. See seal üleval on siis Chrome OS operatsioonisüsteem, täiesti uus nutitahvli värk. See, mis sa serviti on ja teid kavalalt piilub, need on Google'i brillid. Need on ka Eestis juba kohal, et ma ei tea, kuhu meil nendega hakatakse sisenema, kas riigikogu salajastele, nõupidamistele või otse läheb videostream. Siin täna ei näe kedagi Google'i brillidega. Siis on seal konkurentide poolt toodetud selline tore must tassikene, kuhu on kirjutatud, et rahu, freeze, oodake nüüd, kuni teie andmed ära varastatakse. No mis ta nüüd varastab? No seal tolle maa seaduse järgi see, kes andmeid kogub, selle omad nad ongi. Ja ega sellega siis Google'i roll ei piirdu, seal all paremas nurgas on veel üks tore logo, mida me mõned päevad tagasi nägime, et aegajalt Google laskub meil ideoloogiasse ka ja rikastab meid vaadetega, mida meil endal siin võib-olla piisavas koguses ei ole. Kes me üldse oleme, kust me tuleme, kuhu me läheme? Leidsin netist ühe küllalt hea liigituse, seda nimetati Digital Maturity, ma tõlgiks selle digiküpsuseks. Ja seda digiküpsust saab rakendada nii iga üksiku indiviidi kohta, kui ka terve ühiskonna kohta. Ja seal oli antud mingi viieastmeline liigitus. Esimene aste on siis selline algaja, nagu laps. Võtab siit selle mikrofoni, proovib seda keelega, maitseb päris hästi. Ta uurib maailma, ta avastab seda. Teie kõigi lapsed on ka internetis, alguses nad avastavad, et mida seal üldse teha saab. Siis tuleb teine tase, mis on õppija. Kui sa oled juba mõned asjad ära avastanud, siis no tahaks rohkem trikke, tahaks igasugu asju teha, tahaks aru saada, kuidas nad töötavad. Ja kolmas tase on juba selline, millega ühiskonnas võib enam vähem hakkama saada. See on selline praktiku tase. No see on selline välja õppinud elektrik, eks ole, tohib juba juhtmete kallale lasta ja mutreid keerama. Ja maailmas on hetkel üks väga tore eksi arvamus, nimelt oletatakse, et 11. eluaastaks kujuneb välja lapsel selline enam vähem praktiliste oskuste tase, kus ta petab täiskasvan ära ja täiskasvan on nüüd arvabki, et laps on temast targemaks saanud. Sellepärast on see 11 siin. Aga tegelikult on 2 aastat veel. Seda 4. aastat on väga raske tõlkida, nurturer. See on selline, ma ei tea, selline potitaja või talle meeldib, kas siis seal Petri tassikese peal või mingis, ma ei tea, oma mingis mängumaailmas, midagi potitada, kasvatada, vaadata, kuidas ta areneb, uurida tema elu virtuaalmaailmas. Osa lapsi ja miks mitte täiskasvanud on ka jõudnud sellele tasemele. Ja alati peab olema ka kõige viimane, kõige kõrgem gurutase. Selleks on siis antud juhul see, ei tea, ekspert kasutaja või võtame see, kes suudab ka teise aidata, see, kes saab lõpuni aru interneti toimimisest kõigis nendes aspektides. Ja mina hakkasin täna mõtlema, et mina ei küüni sinna 5. tasemeni. Et selles mõttes muidugi mulle meeldib potitada need igasugused lahendusi ja vaadata, mis nad teevad ja mängida nendega. Aga ma ei tea, kas ma julgen täna võtta seda vastutust ja näidata teile kõik äpid siin ära ja õpetada. Vaad nii on, sest mina tean, et nii on. Ehk siis ma arvan, et mina ei ole ka jõudnud sellele viimasele 5. tasemele. Ja nüüd on küsimus, kus meie ühiskond asub. Kas meie ühiskond
asub seal, kus 11-aastased. Võibolla ta mitte sinna ka veel jõudnud, me alles õpime, kuidas see ühiskond võiks meil interneti aastal koos püsida, et otsis sellised mõtted. Ja nüüd, kui me oleme mänguvälja enam-vähem ära defineerinud, siin on üks slaid, mida te täna ilmselt veel korduvalt näete, see on üks kõige koledamaid slaide viimasel ajal Eestis. See on nüüd see koht, kus teie käest küsitakse raha. Ja raha küsitakse antud juhul tervelt 300 euri, sellepärast, et keegi hull on teie masinasse sisse saanud, teie failid ära krüptinud, pole oluline, mis see tähendab, aga igatahes teile enam ei ole oma faile. Ja siis ta on nõus teile tagasi andma juhul, kui te maksate 300. Et USA's oli üks lugu, kui politsei jaoskond pidi oma failid tagasi küsima sellisel moel, et pettidele maksta. Ja Eestis on olnud vähemalt üks lugu, kui keegi maksis 600 euri, sellepärast, et esimese maksada kas saatis valesse kohta või valel moel, nii et lõpuks pidi ta topelt maksma. Kontroll küsimus nüüd kõigile. Kas siin on tegemist Petri tassikesega või on siin tegemist hundikarjaga? Mõlemaga. Õige vastus. Aitäh, 5 punkti läheb sinna saali. Nii, aga räägis nüüd asjast ka. Et mis teema on, nagu lapsed ütlevad, et mis teema on, miks me siin täna räägime mingisugustest mobiilsetest device'idest, mobiilseadmetest. Põhjus on väga lihtne, on selline ennustus, et aastaks 2020 iga ühele on käekülge seotud kummipaelaga selline asi ja siis ta elab läbi selle ja ilma selleta täna üldse hakkama ei saa. Ehk siis, et ühiskond ongi nüüd selline, et need suured arvutid visatakse kõik prügimäele, nendega pole enam midagi teha välja arvatud kunstnikel ja kirjanikel, kes sisu toodavad ja ülejäänud ainult tarbivad sisu ja saadavad ükste selle lõbusaid videosid. Ja see on põhjus, noh, me ei saa eirata seda. See on põhjus, miks me peame sellega tegelema. Minu tänase päeva teesid on siis sellised, et ma usun, arvan ja loodan, et mobiilrevolutsioon Eestis on tegelikult ära toimunud. Aga ta on kuidagi toimunud varksi. Pärast siin mobiilifirmad esindajad räägivad täpsemalt, kuidas see on juhtunud ja mis moodi. Ja mina usun ja arvan, et pulgaperiood sai läbi. Mäletate, üks vahe kõik esid pulkadega ringi ja siis peitsid seda sinna kuhugi arvuti taga külje alla. Et pulgaperiood on läbi ja nüüd on siis saabunud nutifööniperiood ja mingitel segastel põhjustel on siis kõige populaarsem nutiföön Androidi põhine. See on põhjus, miks me täna Androidist räägime. Ja mulle tundub, et ta on Samsung. Võibolla sellepärast mul endal on Samsung, võibolla sellepärast, et nad on kõige suuremad, kõige ilusamad, eestlasele kõige sobivamad, aga mulle tundub, et ta on Samsung. Ja veel üks põhjus, mida me siin lappame, on see, et Androidi pahavara hulk maailmas on ikka oluliselt ja kordades suurem kui ükskõik missuguse teise mobiilplatvorm ähvardava pahavara hulk. Ja samas on nii naljakas, et ega Eestis ei ole ühtegi sellist kõrge profiiliga keissi, juhtumit olnud. Et jah, siin keegi sai mingisuguse mobiilitripperi külge endale, jah, tema arvuti saatis mingid SMS-e, jah, ta sai kuskil mingist 4 eurost lahti, aga sellist suurt ja kõlavat lugu, millega, noh, ma saaksin teid siin auditooriumis hirmutada ja öelda, et ära osta endale mobiili. Et noh, sellist lugu nagu ei ole. Ja siis ei jää midagi muud üle, kui tuleb tasapisi vaikselt süveneda, et miks need asjad nii on. No, kes ei ole Androidi näinud, siis siit pildi pealt te näete, see on selline roheline mehike ja tema siis elab suuremate ja väiksemate aparaatide sees ja siin on siis konkreetsed aparaadid. Ja kes tahab sellest Androidist rohkem teada, siis googeldage ja siis te leiate siin digi ja digitark ja igasugused targad sõnad, mis viivad eestikeelse resultaadi nii. Igatahes on see üks tore, ilus ja värviline klõbakas teie taskust tema elapead, et teda saab täiesti kasutada. Nüüd küsimus sellest, et kas Androidile on ka viirusi? Noh, mõni ehk ikka on ja see Logastrodi pilt seal üleval, see on siis ajast, millal suisa Google Playse, ehk siis sellese poodi või lattu, kus te saate neid Google appe. Vaadake, ma ei saa enam eesti keele kakkama, eks ole, mul on siin mingi Google App Store, eks ole, mingid sellised sõnad. Millas esimene kord tehti selline viiruslik kurje linde mängiv, nad on sõnade kädas, Angry Birds, teate, mis on, ja kohe teate, ma räägin kurjast linnust, enam ei tea, millest jut käib, eks ole? No võt, igatahes kurjadele lindudele tehti mask ette ja siis nakatati.
Ja see teine pilt on seal kõige koledam Androidi jubedus üldse, selle asja nimi on OBAD. Ja see OBAD tuleb siis teie seadmesse, võtab selle üle, hakkab seda administreerima teie asemel, hakkab selle seest igasuguseid asju saatma ja vastu võtma ja selle koha peal võib küll öelda, et teie digitaalne identiteet on läinud, mis läinud. On meil siis mingi probleem ka või niisama jaurame? Et siin on ühest F-Securi, teate F-Securi, see on üks Soome firma, Soome viirustele firma, see on nende viimasest saada olevast raportist ja siin on siis, eks ole, sinine ja hall värv. Ja see sinine värv näitab meile siis aastate jooksul, et palju siis seda Androidi pahavara on tekkinud. Siit on graafika esimene ots puudu, see ikka läheb täiesti püst loodis üles. Me lihtsalt lai ekraani pärast oleme selle praegu laiaks venitanud. Ja see hall osa ei ole otseselt mitte viirused, vaid see muidu kahtlased programmid. Nad nagu midagi teevad, natuke luuravad teie järgi, päris head nad ei ole, aga nad ei ole otseselt ka sellised, nad ei ole hundikori, nad ei söö päris ära. Aga ikka näksivad natukene. Teine selline graafik, see sama sinine, hele sinine on samuti seal F-Securi dokumentist. Ja seal on siis Androidi ohtude jaotumine. Ehk siis väga jämedalt öeldes 60% on siis viirused, mis viirused, pahavara, tõsised asjad. Ja 39-40% on sellised muidu luurajad. Et vaat selline suhe, et kõik asjad ei tule teile otsa kallale ja ammusta tagumikust tükki ära, vaid niimoodi näksivad aeglaselt ja mõnuga. Ja see teine püstine graafik näitab, kui huvitavalt on mobiilpahavara mõne aasta jooksul arenenud. Kahjuks 2013. Kohta veel ei ole kokkuvõtet. Näete, see Android on seal üleval aastal 2010. See on pisikene, selline roheline lõigukene. Ja suur punane on siis Symbian. Kas te üldse mäletate need eelmisi mobiiltelefone, neid Nokiaid? Hakkate juba ära unustama, eks ole? Ja vaadake, kuidas kolme aastaga Android tuli, nägi ja võitis viirustööri turu, nagu klõpsti. Ehk siis tõepoolest rääkides mingist Blackberryst või rääkides Windows Phoneist või rääkides Apple iOSist, ei saa öelda, et üldse ei ole, natuke on, aga rääkides Androidist, see on minu lemmik teema sellepärast, et seal on näiteid nii, et ikka vähe ei ole. Käsi püsti, kellel on taskus Android? No näe, nüüd ikka pool saali tõstab käe, väga tubli. Seega on õigele auditooriumile jutt. Ja nagu öeldud, siis maailma neitsilikkuse kaotamine Androidi maailmas toimus 2011. aastal, siis kui Google Store pandi esimest korda üles viirusega nakatatud applikatsioon, lühidalt app. Ja see oli siis maskeerunud üheks mänguks ja nii ta levis. See teine pilt seal kõrval, see on minu enda telefonist, minul oli üks viirustõrje, mida Zoneriks nimetati ja ühel päeval ma olin maru õnnelik, ma saingi viiruse kätte. Ta pigem kuulus sinna 40% hulka, ta natuke luuras mu järel ja saates mingid koordinaate, aga ta midagi väga hullusti ei teinud. Kas vahepeal on küsimustele ka vastatud? Kas on äkki küsitud midagi? Kas sinu nutiseadmesse on paigaldatud mingi siuka asi, mis käsi püsti, kellel on paigaldatud? Mis nii vähe on, võiks olla umbes kaks korda rohkem. Androidi käsi oli rohkem. Et arvuti on arvuti, ega sügavat vahet ei ole. On ta teil taskus või on ta teil laua peal. Pange see viirustõrje sinna peale. Neid on täiesti tasuta viirustõrjeid ka saadaval. Siin ei ole vaja kohe esimesel päeval oma rahakotti Google rahakottiga ühendada. Ja nüüd on hästi oluline küsimus, et kus need appid tulevad? Kui tavaarvutel nimetatakse need programmideks, aga programmid te teate, need pannakse peale. Need tuuakse kuskilt ja pannakse peale. Ja kust äppe saab? Kas äppe toob kurg või tulevad nad kapsalehealt? Ei, äppe saadakse Google Storeist. Aga tuleb ausalt ära öelda, et Google Store on põhiline koht, kust neid saab. Näiteks, kui te lähete Google Store, nüüd on tema nimi küll Google Play, sest mänguturg on ikka suurem kui muu turg, Google Play, siis te leiate sealt viirustõrjeid oma 80 tükki.
ja kui te tahate teada , millist viirustõrjet peale panna , sest noh , neid on ju igasugused , siis kui te võtate siit esimese viie või kümne hulgast , siis on väga raske petta saada . et täna õhtune ülesanne , toote endale ühe viirustõrje , panete oma Androidile peale . kurge lahendas seda küsimust . nüüd on küsimus , et kas saab muid programme ka peale panna , aga kui näiteks Anto kodulehel on mingi äpp ja Anto väidab , et see on marukena äpp , see teeb kõike , mida vaja on ja ta on ilus ja värviline ja laps juba mängib . kuidas me selle peale paneme ? aga tuleb välja , et Android kaitseb ennast selliste äppide eest . ta ei lase seda peale panna , ta kukub karjuma , ütleb , kuule , see ei ole pärit minu poest , see on pärit teab kust kohast , ma ei lase sul seda peale panna . aga ega Anto loll ei ole , Anto läheb setup menüüsse , läheb , valib sealt selle turvalisuse koha ja teeb ära siukse linnukese , näed , vot kus seal on tundmatud allikad , sealt võtab linnukese . kuidaspidi see siis on , luba installida rakendusi teistest allikatest . nii et näete , Android küll kaitseb teid , aga noh , kiusatus on suurem kui mina . võtan , panen selle linnukese peale , saan ikka installida . ja tuleb kohe ära öelda , et Eestis enamik neid äppe tuuakse ikkagi Google Store'ist  aga näiteks Hiinas , kus valitsus tahab kontrollida , mis asju see Ameerika imperialism sinna maale toob ja on ehitanud sinna suure Hiina tulemüüri . Hiinas on see kõige populaarsem levituskanal . kuna Google Store'ist ei saa , siis tulevad igalt poolt mujalt ja siis seal on igasuguseid haigusi küljes , nii et vähe ei ole . aga miks ikkagi peaks üks normaalne inimene tahtma installeerida endale ühte äppi , mille ta toob tont teab kust kohast ? põhjus on väga lihtne  siin on kaks aplikatsiooni , need on mõeldud , lähete seal üleval , need on mõeldud wifi järele luuramiseks , eks ole . teate , Anto luurab wifi järgi juba 15 aastat , eks ole , no 14 jah . ja see esimene aplikatsioon , ma ostsin selle 1 euroga . selles mõttes ma tirisin ta Google Store'ist peale ja ta oli nagu test , temaga midagi teha ei saanud , aga kui ma ta ära ostsin , siis seal öeldi , kus kohas on aadress , kust saab täisfunktsionaalse , milles on probleem ? Google Store ei luba endasse , Google Play ei luba endasse panna neid äppe , mis kuidagi tema noh , poliitikat eiravad või kõigutavad . aga see on luuramiseks mõeldud äpp . oleks ta siis ainult luuramiseks , juhul kui teil on kodus mingi Elioni wifi ühendus mingi Thomsoniga , mis on teil konfigureerimata , siis selle äpi abil saab sinna sisse murda . no mina vast sisse murdmas ei käi , aga igatahes ma tahan teada , kas on turvaline või mitte . ma sisestan siia Thomsoni ruuteri valmistamise aastaarvu ja mulle väljastatakse wifi parool . arvutatakse , eks ole . saate aru , ma tahan seda äppi , eks ole , mul on seda vaja . ja mind ei huvita , mis on Google Store'i mingisugune poliitika , ma tahan seda . ja mis ma nüüd teen , ma olen , panen selle linnukese peale , eks ole . mul on vaja mingit seda oma kriminaalset tegevust teha  turv , mis turvast te räägite , mul on vaja , saate aru mu motivatsioonist , eks ole . aga proovime teise korra lihtsamini , seal all on üks Youtube'iga seotud aplikatsioon . mäletatavasti Youtube oli ka Google'i oma . ja Youtube'i poliitika on sihuke , et ta ei lase sul salvestada . ta tahab , et sa iga kord vaataksid , sest siis ta näitab sulle uuesti reklaami ja siis , kui mõni video talle ei meeldi , siis ta saab selle maha võtta . aga mina tahan salvestada , ma tahan videot teile siin näidata  kui mul netiühendust võib-olla ei ole või . nüüd ma toon endale äpi nimega TubeMate , see võimaldab mul salvestada . ja hakkab jälle see ahel peale . TubeMate ütleb , kuule , mul on uus versioon . Lähme toome selle sealt ära . jälle ma lähen võtan selle linnukese maha , jälle ma panen selle peale . saate aru , kust kiusatus tuleb . Need on need asjad , mis on noh , natukene niimoodi kahtlased . ja siis ma pean minema Google Playst mööda , võtma oma linnukesed maha ja minu siis selle tegeliku ja näilise turvalisuse vahe läheb üha suuremaks . see on üks nimekiri . kui keegi tahab öelda , et Androidile pahavara ei ole , siis see on minu kataloog , kus mina hoian Androidi pahavara . üks päev võtsin ette , vaatasin , palju ma suudan võrgust leida neid APK laiendiga faile  ja siis ma kontrollisin nad ära , jätsin alles ainult need , mis on viirusega . ja siin ekraani peal on vist mingi 20 tükki näha ja mul on seal kokku neid 200 tükki ja ma tegelesin sellega ainult 1 tööpäeva . et selles mõttes , kui keegi väidab , et neid ei ole , siis neid on terve net täis , mine too ja nakatab nii , et vähe ei ole . nii . aga peale igasuguste toredate viiruste ja pahavarade on , mäletate need programmid , Potentially Unwanted Application PUA , see programm , mis noh , midagi väga paha ei tee , aga natuke ikka teeb . see on taskulamp . mis te arvate , miks peab taskulamp käima netis ?
Teine programm näitab, et vaat, taskulamp on käinud netis ja ära kulutanud 10,91 kilobaiti minu netilimiidist. No kes ütleb mulle, miks käib taskulamp netis? Kas teil on oma Androidi telefonis taskulamp? Saate vajutada nuppu ja tuleb valgust. Aga miks ta netis käib? Ta tahab reklaami näidata. Õige, 5 punkti. Ta tahab teile reklaami näidata. Ja nüüd on selline lugu, et nüüd me jõuame järgmise asja juurde, on siis õigused. Android ise küll oma ebamärasest tõlkes nimetab need lubadeks, aga tegelikult on need õigused. Kas te annate oma taskulambile õiguse käia netis ja teile reklaami näidata? Lugu on selles, et teil on ainult 2 valikut. Üks valik on, ma ei taha seda taskulampi, mine ära. Siis ta ei käi netis, sest teda ei ole. Ja teine valik on, jah, ma panen ta peale ja siis hakkab ta netis käima. Te ei saa öelda, et näita mulle valgust, aga ära näita mulle reklaami. Eks ole, mõlemad tulevad korraga või ei tule kumbagi. Ja siit ongi see otsus, et kui kiusats on suurem, kui on pime aeg, siis tahaks taskulampi omada ja siis te panete endale peale sellise taskulampi, mis käib internetis. Ja on paar nädalat ainult möödas ajast, kui Facebooki applikatsioon minu telefonis hakkas räuskama ja ütlema, et tal on vaja ennast värskendada ja ta vajab uusi lube. Ja millist luba siis ta vajas seekord? Ta vajas SMS-ide lugemise luba. Kujutage ette, mul on Facebook ja ta tahab minu SMS-e lugeda. Aga milleks ta seda vaja on? Mina vihastasin selle peale, võtsin mu Facebooki maha lihtsalt telefonist, eks ole? See pärast ongi mul screenshot ingliskeelne. Ja pärast mõtlesin, et ma kuidagi väga kuuma peaga tegin selle otsuse, et aga mis ta veel tahab? Las ma nüüd uurin natuke, mis ta tahab? No siin selle joonise peal on kirjas, mis ta tahab. Ta tahab teie akustatistikat muuta. Miks peaks Facebook tahtma minu akustatistikat muuta? Siis ta tahab kontosid muuta ja kustutada. Te näete ekraani pealt. Miks tahab Facebook minu kontosid kustutada? Püha Jeerum. No kui ma valikud nüüd teete, kas viskute Facebookist välja sellepärast, et selline ebapatriootlik applikatsioon teile ei sobi või ütlete, mul on kõik tuttavad ikka Facebookis, ma lasen saama. Kumba te teete? Väga raske valik, eks ole? Aga siit te saate ühtlasi ülevaate sellest, missugused õigusi need appid teil taotlevad. Ja tõepoolest, kui te mõne suurega teete tegemist nagu Android või, nagu Google või Facebook, ega te valikut ei ole, teid pannakse fakti, et te nii kui nii. Ja jupphaaval, nagu öeldud, te need reguleerida ei saa. Teine ülesanne teile tänaseks koju, kellel on Android, mitte praegu, vaid kodus. Valite välja oma 3 kõige paremat appi, mis teil on ja lähete uurite, mis õigused neil on. Leiate ise menüüst üles, kus see koht on ja vaatate, mis õigused nad endal on nõudnud ja mida nad teie telefonis teevad. Kas nad käivad netis, kustutavad teie SMS-e või võltsivad patarei statistikat. Rääkides nüüd nendest ja lubadest, mis tegelikult on õigused, siis on olemas terve hulk äppe, mis tegelevad sellega, et nad analüüsivad teie telefonis olevaid äppe või tahvlis. Ja mulle isiklikult meeldib Lookout. See Lookout on selline tore lugu, ta tegelikult ei analüüsi mitte Androidi õigusi, vaid see, mida programm tegelikult teeb. Ja tõlgib selle inimkeelde ära. Näete, minul on näiteks 5 sellist programmi, mis nuhivad, kus mina asun. Näete, 5 collect location information. Ja mul on 0 selliseid, mis saavad minu kõnede ja SMS-ed järjele nuhkida. Ehk siis ma olen paranoiline, ma kontrollin kogu aeg üle, mida need neetud äpid minu masinas teevad. Ja kui teile see lookout ei meeldi, siis te võite F-Securilt tõmmata permissionsi, see on see siniste, 4 sinise klõbakaga. Kõik need ikoonid siis on mingit asjad omad. Võtke mõni neist, tooge endale alle ja vaadake, mis teie telefonis või tahvlis tegelikult sünnib. Keegi küsigi mu käest, et mida lookout teeb. Mu käest teile küsiti, aga mida lookout su telefonis teeb? Aus vastus on, ma ei tea. Nii. Aga mis selle pildi peal on? Selle pildi peal on Anto koos oma riskikäitumisega. Näed, Anto on just õhku tõusnud Stockholmi lähedal asuvalt lennuväljalt ja sõidab kiirusega 729,8 km tunnis, eks ole. Mul on see GPS-võimeline applikatsioon. On edemvärk, eks ole, näed. Ma panen selle pildi omale kuhugi Facebooki, ma näitan, et näe, ma käisin välismaan, ma sõitsin lennukiga, ma sõitsin kiiresti. Eks ole ju? Jah. No, igasugu asju saab teha, kui teil GPS peal on. Aga kas keegi on kunagi märganud seda väikest menüüpunkti,
mis pildistamise juures küsib, et kuule, kas paneme sellele pildile GPS-i koordinaadid ka külge. Vaadake, uduses keeles ta seda teeb, räägib mingitest siltidest. Ma ei tea midagi siltidest, näete, seal all on need koordinaadid ka, 59 millegiga ja 24 millegiga. Need on need koordinaadid, mis võivad külge jääda ja pärast teie blogisse. Ja siis on veel kuskil Twitteri all on selline koht, mis ütleb, et kuule, kui ma nüüd näen seda, tähendab, kui ma nüüd säutsun, kas mu koordinaat pannakse külge. Ja kui pannakse, siis ongi, mu piltidel on koordinaat küljes, eks ole, mu säutsudel on koordinaat küljes ja siis läheb laps kooli ja säutsub, aga issi ostis eile uue kalli teleka. Ja korteri varas vaatab, oo, isegi koordinaadid on juures, et rõõm näha, et... Tuleb taaskord mõelda, et tuleb kusagile teha see tasakaal oma edevuse ja turvalisus vahele. Siis töökaaslane rääkis mulle eile loo peeglitest. Vaadake, telefoni saab kasutada peeglina. Kuidas see on? Võtad telefoni, vajutad peegli käima, nii nagu taskulambi, eks ole? Ja siis vaatad ise ennast, et kui peeglit ei ole käepärast, siis naiste rahvas saab oma soeng ülusest tikkorda teha, silmad, kõik on okei. Okay. Need asja on üks pisigi puudus juures. Netis on saadaval vähemalt 5 erinevat sorti peegli äppi. Ühed neist varastavad teie andmeid, teised ei varasta. Väidetavalt see esimene, see ekraanikujuline ei varasta ja väidetavalt see teine näokujuline varastab. Aga ma võin ka eksida ja ülejäänud 3 osas ma ikka ei tea, mis nad teevad. Kust te teada saate, ma ei tea. Aga kallid naisõpetajad, et kui te siis endale peegli installeerite telefoni, siis palun veenduge, et see peegel ei käiks ilma teie teadmata netis muid asju tegemas, nagu teie pilte publitseerimas või midagi hullemat. Üks eraldi mure, mis on viimase 3-4 aasta jooksul tekkinud, on eesti keel. Nii palju uut tehnoloogiat tuleb peale, sõnu ei jõuta enam välja mõelda. Ja siis on vaja need ingliskeelseid tekste tõlkida, sest vaadake, karbiga tuuakse tehnoloogia kohale, pannakse see lava peale, jagatakse välja ja kõik hakkavad kohe kasutama. Aga eesti keeles pole nimegi nendel asjadel. Ja siis leiutatakse kohutavad sõnavärrad ja kohati tekivad sellised väljendid, noh, mille kohta üldse ei saa aru, mis asi see on. Näiteks, mis asi võiks olla kuum koht? See on midagi pliidiga pistmist või? Ei ole, see on wifi hotspot. See on, teate, see wifi veljo aastal 2001 pani Olympia hotelli esimese üles. See on hotspot. Aga näed, eesti keeles on see wifi kuum koht. Eks ole, ajab naerma, tuleb teada. Ja siis, kui te loete tähtsat juriidilist dokumenti selle kohta, kuidas nüüd teie telefonis hakatakse paigaldama igasugused uuendusi, siis see kõlab niimoodi turv, poliisi, värsk, seed. No mis on poliisi, seda ma tean, see on soome keeles politsei. Aga mis see turv ja mis see siis värsk on ja mis see seed on vist üks programm Unixi maailmast. Tegelikult on lugu väga lihtsam, palju lihtsam, tähemärkide arv on ette antud ja eestikeelne tekst ei mahu ära. Ja siis nad lühendavad ja teevad igasugu asju. Ja mõnikord on need kirjeldused täitsa absurdsed, nagu mingisugune kuju sobitamine ja hõõrud seda kohta oma sõrme või pliiatsega nagu loteri piletit. Nii ta on. Üks eraldi teema on uuendamine. Nemad nimetavad seda värskendamiseks. See on nagu roosi veega piserdamine. Aga on jäetud selline mulje, et ei olegi nagu midagi vaja õieti teha, teie telefoni on vaja värskendada. Tegelikult tuuakse sinna peale täiesti uus Facebook, mis kuulab täiesti uue asjana pealt teie SMS-e. Aga teile jäetakse mulje, et see on umbes nii, nagu lased sutsu lõhna vett värskendad. Hoiad niimoodi värskena. Nüüd on raske otsus. Peaks kõik oma äppid ära uuendama. Näete, minul on siin ka üks uuendamine toimub. 1, 2, 3, 5 või 6 tükki korraga uuenduvad. Häda on selles, et kui te automaadis neid uuendate, aga neid võib päevast tulla, minul tuleb neid mingi 10 või 20 tükki päevas, mis tahavad ennast uuendada. Ma ei jõua neid läbi käia. Ja kui ma ütlen, uuenda ära, siis te ei jõua ju vaadata, kes mida nuhib teie järel. Eks ole? Et siuke, minul on laupäev see päev, kui ma istun 1,5 tundi ja uuendan. Värskendan oma 220 äppi, mis mul telefonis on. Ja üks risk on veel, et kui te nüüd lähete välismaale ja otsustate uuendada, vabandust, värskendada oma telefoni mõnes interneti kohvikus, ega teie ei tea, kust see liin läbi käib. Teile võib-olla antakse seal selline äpp, et te pärast kahetsete, et te sinna hotelli üldse läksite. Ehk siis veel üks reegel, uuenda
oma applikatsioone ainult usaldusväärses asukohas, näiteks oma EMT või Elisa või Tele2 juhtmeküljes, sest siis vähemalt keegi vastutab. Aga kui sa mingis suvalises wifis seda teed, ei vastuta keegi. Tuli meil ka selline uudis hiljuti kõige kurjemate lindude kohta, et üks kolmetaheline organisatsioon NSA olla Angry Birds pealt kuulanud. Digedate lindude applikatsioon olla nimelt olnud kehvasti programmeeritud. Seal läheb lahtise tekstiga, kas sa oled meessoost või naissoost ja siis teise riigi salaluure olla seda pealt kuulanud. Et ma ei tea, mulle tundub, soomlased äkki teevad need korda, nii et öelge lastele, et uuendagu oma tigedaid lindusid, et äkki tuleb mõni turvaparandus. Ja juhuks, kui keegi teist seda veel ei tea, siis te saate oma Androidi telefonist teha varukoopia. Kõik kontaktid saab teha backupi, nagu inglise keeles öeldakse. Panete selle Google'isse hoiule, eks ole? Maru mugav, kaotad telefoni ära, varastatakse ära, ostad uue telefoni, kõik kontaktid, programmid tulevad lups uuesti peale uuele telefonile. On ju mugav, eks ole? Ainult, et seal mugavusel on hind. Teie andmed on ka Google'isse läinud. Kogu telefoni raamat on sinna läinud. Ja mis kõige hullem, teie koduse wifi parool ja töökoha oma samuti on sinna läinud. Ehk siis Google'il on olemas maailma kõigi wifi tugijaamade paroolid. Nii et kui nüüd see kolmetaheline organisatsioon, kes seal Google riigis tegutseb, peaks teie vastu huvi tundma, ärge siis kuna kandke põhjust enda vastu huvi tunda, eks ole? Siis nad teavad, mis on teie koduse wifi jaama parool. Ja ega mul ei olegi suurt muud öelda. Ma loodan, ma olen teid nüüd piisavalt ära hirmutanud. Nii siis, küsimusi tuli palju. On teil aega veel plaksutada küll, oodake palun natuke. Küsimusi tuli palju ja asjalike. Kõiki neid ei jõua ära küsida, aga nad langesid teatud kategooriatesse. Sellepärast siis ma küsin nad ära niimoodi üldistades, et ma loodan, et siis kõigi küsimused saavad sellest vastuse. Mitte üllatuslikult üks liik küsimusi läks sellesse valda, et rääksid väga palju Androidist. Kas ülejäänud platvormid on julgemad valikud? Täna nad on natukene ohutumad, mis ei tähenda, et nad oleks täiesti ohutud, aga sellised riskialtid inimesed nagu mina, kelle elu peab lõbus olema, no ma ei oleks nõus iialgi taskus Apple'it pidama, ma ikka tahan, noh, ma tahan elu. Android, see on elu, ta on kõige odavam, ta on kõige mugavam. See on elule omane, et bakterid ja ussikesed õõnestavad. Ja ikka jaa, sa käid lauka soos aegalt jalutamas, tunned mõnu Eesti loodusest ja see on lifestyle, see on elustiil. Androidi pahavara on tõusujoones, kas Windows Phone platvormile on ka pahavara? Windows Phone on ise tõusujoones, et siin hakkab nagu majandus mängima. Tehniliselt ma ei usu, et oleks ühtegi platvormi, millele ei saaks põhimõtteliselt kirjutada pahavara. Ma ei usu, et üldse kunagi selline teki. Et ei ole veel jõutud võibolla nii palju? Ei ole majanduslikult otstarbekas. Käsi püsti, kellel on Windows Phone? No on teie peale mõtet aega raha raisata või? Vaataks natuke neid kallupeid. Päris nutikalt on need kallupid koostatud. Siin on nimelt näiteks küsimuseks, et kas oled kokku puutunud mõne nutitelefoni pahavaraga, siis on võimalik vastata näiteks ei, aga on võimalik vastata ka ei tea. Ja ülekaalukalt on vastatud, et ei ole kokku puututud samal ajal, kui on olnud võimalus ka vastata, et ei tea. Kuidas sa, Anto, kommenteerid sellest vastust? No mina kommenteerin seda väga lihtsalt, et mõõta saab ainult selle joonlauaga, mille mõlemat otsa sa näinud oled. Ehk siis, kui see ots on siin ja siia on null kirjutatud ja see ots on kuskil udupilves, eks ole, siis noh, te tegelikult ei tea, mida te mõõdate. Noh, ma seda nüüd ka ei soovita, et saage üks kätte ja vaadake. Noh, see on siiski professionaalide töö, aga usku ja minnad on olemas, et ma arvan, see ei tulene pigem teadmatusest. Ja see on ka üks tüüpilisi arvutiturbe ja nutiturbega seotud fenomene on see, et ohtusid teadustatakse, ainult et teadustatakse, et ohud puudutavad teisi inimesi. Ja need on täiesti teoreetilised ohud, see ei saa ju minuga kunagi juhtuda, ma olen nii tark ja ilus ja parajalt paks. Üllatavalt paljud on paigaldanud tasuta viirusetõri ja tarkvara enda nutitelefonis kolmandik vastanutest ja selle kohta oli ka terve rida küsimusi ja ka päris nutikalt küsiti, et aga kui ma paigaldan, sa soovitab paigaldada viiruse, tasuta viirusetõri enda telefonis, et kus ma tean, et see viirusetõri ei küsimult veel rohkem andmeid kui see taskulampi ja ei tee mulle veel rohkem reklaami ja lõpuks võibolla on ise hoopiski kurivara. Kas sa soovitad mingisuguseid konkreetseid programme näiteks, mis on sinu teada kindlasti nii-öelda hea valik või kuidas seda vahet teha?
Kõigepealt see valik on ajas väga muutuv. Kui tavaliste viirusterjete turul, ütleme, poole aastaga täiesti uut tegijat ei tule, siis nutifööni turul võib seda täitsa juhtuda. Kuidas valida? Minge valige top 5-est. Kui ikkagi on 5 või 10 miljonit inimest seda alla laadinud, siis sellega on raske alt lennata. Tõsi, seal peab ütlema, et üks täna kõige efektiivsem mobiiliviiruse tõrjuja on hiinlane. Eks siis lihtsalt Hiinas on suur probleem, enne rääksin, miks, sest nad ei võta Google Playst, nad võtavad mujalt ja see on väga efektiivne see Hiina viirustõrje. Aga mul ei ole vastust küsimusele, kas ta midagi veel teeb. Eks siis kui tegemist on lapsega, kelle isa ema ei tööta riigiasutuses ega tähtsa tehnoloogia tegemise tehases, siis pange see hiinlane prooviks seda, on ka Eestis digitark on seda kiitnud. Aga kui tahate kindel olla, siis võtke midagi lähemalt, võtke see sama ülelahe F-Secure või no kuidas keegi tunneb, kes on vene rahvusest, võib Kasperski võtta, kui see nimi talle tundub positiivsena. Need 5 esimest valikud on suht kindlad. Mainisid, et Eestis ei ole olnud ühtegi sellist head kõrge profiiliga juhtumit nutiturbe valdkonnast. Kas kogu maailmas on need juhtumid olnud, millest kõik räägivad, mida kõik turbe inimesed teavad? Näiteks see sama õupäed, mida ma näitasin, see oli tehnikutele vägagi viljast on näha, noh, milline õudne asi tuleb sisse ja võtab täieliku kontrolli su telefoni üle. Aga mobiili maailmas tavaliselt need muud vead tulevad enne, ehk siis identiteetide ülevõtmised ja need samad kaubandusliku sisuga eksimused, nagu see õuduslugu, millest ma alguses rääkisin, et jääd oma rahast ilma. Mobiiliga nagu see tajumine, nagu tavaarvutis, siin tehakse ka puhtaks. Siis mobiilis siin võibolla päris puhtaks ei tehta. Võibolla siin Saksamaal ja kuskil on küll üritatud SMS üle võtta ja panga ülekannetesse sekkuda ja see tendents on ikkagi olemas, aga ütleme sellist kerget tõbe on rohkem ja hullu tõbe on täna vähem veel. Mainisid, tõid selle näite selle kohta, kuidas siis üks laps, kelle konto külge oli pandud krediitkaart, ma saan aru, siis Play Store'is jäi rahast ilma, jäi oma vanemate rahast ilma. Mida siis sellisel juhul teha, sellepärast, et tegelikult see on ju korrektne käitumine, et lapsel on enda Play Store'i konto, mis on seotud tema Google'i kontoga, tema maili konto, ta teab selle parooli, see kõik kõlab, et tegelikult vanemad liikusid nagu õiges suunas ja oli tehtud õiged valikud, ainult probleem tekis sellel hetkel, et seal oli küljes krediitkaart. Samal ajal jälle on noortesas väga populaar näiteks Minecraft, mis põhimõtteliselt paljud kiilavad. See oligi see mäng. Et see on tänapäeva Lego, et tegelikult osta lastele see tänapäeva Lego, tundub, et on nagu hea mõte. Tahaks osta lapsele Minecrafti telefoni, tahaks, et tal ollaks enda konto. Mida siis teha, et mitte sattuda sellises olukorras? Seal oli kaks muret. Esimene oli see, et inimene ei olnud krediitkaarti sellises olukorras tarvitanud. Ta ei saanud aru, et see jääb võõra konto külge. Ta oleks pidanud minema Google Walletisse ja sealt mõnikad linnukesi lahti haakima või natukene rohkem seda teksti lugema selle yes, yes on asemel. Ja teine, ma kardan, et lastele tuleb rahaga majandamist ja seda reaalse ja virtuaalse maailma piiri hakata õpetama suisa lasteaias, sest tehniliselt võib ikka juhtuda. Kas on siis see, et iga lapsevanem läheb Play Store ja hakkab seal mingisuguseid Google Walleti linnukesi lugema ja see tundub mulle nagu sellise ulmelise jutuna, et kas on ikka mingisugune lollikindel lahendus ka? See oligi üks põhjus, miks ma rääkisin ka seda eesti keele kvaliteeti, kui see oleks natuke normaalsemas keeles kirjutatud, võibolla inimesed saaksid aru. Et ma väga loodan, et siin mingid populariseerijad toovad sellised tüüp juhtumid välja ja kirjeldavad need ära. Nii nagu siin eelmistel konverentsedel rääkisime, eks ole, interneti ahistamisest ja koolikiusamisest ja kus tegelikult jõudsime välja täiesti reaalsete käitumisreegliteni, teha seda. See on lihtsalt niivõrd uus asi, et krediitkaardid, meile võõras asi, löövad meid praegu nii järsku, sest enne krediitkaart oli eks ole rikkamehe luksus, ta sai enda seda lubada, aga nüüd on niimoodi, et laps võib sulle ühe liigutusega osta pool eBayt ühjaks või teha mingi, et need kaks maailma said kokku praegu. Selles krediitkaartide maailmas tegelikult me saame rohkem rääkida siis rahaga internetis ekspertpaneelis, mis leiab aset peale lõunapausi, seal me saame rääkida näiteks virtuaalsetest krediitkaartidest, mille saab peale sellist tehingut kinni panna ja muudest võimalustest lahendused on olemas ja nendest me kuuleme pärast. Anto, aitäh! Jaa! Ja võt nüüd võitab lahkutada!